Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Februari 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. UN or zimmadar ókkolor sófor Bangladecót, mocora Rohingyar wafesi. Bangladecór zobinor uore noya Rohingya góilto sádde thaimor máze gereftar Bangladecór BGB r hátot. Doriyat mas sáti giyé de thaimor máze Mog bagir hátot Bangladecir gereftar. Arkan raijjot samor biyaram loi tokolif decítta. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore Rohingyar mamlar babote UN or dhai uggúa sófor ói aiccé de ibár máze Dhakar máze Bangladecór hókumotor zimmadar Tohid Hussain loiyóre boithókot mocora gorí aiccé de ibár máze Rohingyar wafesir mamlar babote Bangladec loiyóre UN or nominnar zimmadar uggúa aiccé de Joli loiyóre boithókot mocora gorí aiccé de yiánoré Bangladecór hóboror máze lekíyore aiccé. Lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore Rohingya ókkol sára loi asé de ítara cúde Bangladecólla mosibot de no, fura duniyalla ekkán mosibot de yiánolla buli Rohingyar wafesir mamlar babote joldittú joldi báfa sinta gorí zaibolla buliyóre UN or nominnar torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiccé de yiánoddú Bormar hókumotor yó elan goijjé de joldittú joldi Bormar máze cántir torof loiyóre dhimokresi aníyore Rohingyare wafes loi zaibolla buliyóre UN or torfóttun Bormar hókumotore háliyar dinor máze elan goríyore aiccé de yó asé. Cómbaror hálotor máze yó UN or nominna íba Bangladecór kemor máze sófor óiye de yiánor yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yiánor fúañti yiána Bangladecór kemor zimmadar hédmazi ókkol, alem ulama ókkol loiyóre yó boithókot mocora gorí Rohingyalla buli báfa sinta gorí giyé de yiánor yó UN or nominna Jolir torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun elan gorí aiccé de ehóno thaimor máze aró 1 lak foijjonto Rohingya Bangladecór zobinor uore sára lodde yián ekkán Bangladecólla ekkán beca ferecani lade hotá hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yiánor fúañti yiána Arkan raijjor bútore din din Mog bagi loiyóre militari kaunsil loiyóre lorai ókkol ói aiyér de ibár máze Rohingya ókkol beca begór boni zargói de yiánor yó elan goríyore aiccé. Yián óiye de Modhu Daily News report. Arkan raijjot Rohingya musolman ókkolore Mog bagir torfóttun zulum ókkol gorí aiyér de yiánolla buli zanore basaibolla din din Bangladecót faraibolla kucíc gorí aiyér de Rohingya ókkolore Bangladecór hókumotor torfóttun gereftari gorédde yiánore Bangladecór BGB r torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Februarir 25 taríkor hálotor máze Arkan raijjor bútottun Bangladecór máze no loiyóre aiyér de thaimor máze 28 zon Rohingyare Bangladecór hókumotor torfóttun gereftari goijjé de yiánor yó elan gorí aiccé de yiánor fúañti yiána bahás sára hóde íntun Rohingya ókkol Bangladecór címat uiththé de thaimor máze Bangladecór kessú pablik ókkolor torfóttun Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiccé de yiánolla buli Bangladecór BGB r torfóttun zaiyóre 28 zon Rohingya ínore gereftari goijjé de yiánor yó Bangladecór torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore din din Mog bagir torfóttun zulum ókkol beca beci gorí aiyér de yiánolla buli zanore basaibolla Bangladecór zobinor uore sára loibolla kucíc gorí aiyér de Rohingyare zodi Bangladecór hókumotor torfóttun zodi gereftari gorédde óile Rohingyalla ekkán aró beca ferecani laibó de yián ekkán Bangladecór kessú kemot asé de Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye de Bangladec report. Bormar címar hañsar doriyar máze Bangladeci manúic hodún mas saito giyé de thaimor máze Mog bagir torfóttun 11 zon foijjonto Bangladeci maincóre gereftari goijjé de yiánore Bangladecór hóboror máze lekíyore aiccé de yó asé. Februarir 24 taríkor hálotor máze Arkan raijjor címar máze Bangladecór kessú mas mariya ókkole mas maitto giyé de thaimor máze foóila baror ekkán but loiyóre fañs zon mas mariyare Mog bagi Bagiye dóri baade 10 minit baade aró sózon mas mariyar dóu ekkán but loiyóre dóijje dé yiánoré yó Mog bagir torfóttunu elan gorí aiyér dé yó asé. 21 tarík Februarir hálotor maze yó 19 zon mas mariya só sairgán butoré yó Mog bagir torfóttun kobza goríyoré raikké dé yiánoddó. Ar Februarir 11 taríkor hálotor maze yó becá-becí mas mariya hodúnoré dóriyoré gereftari gorí raikké dé yiánoré yó Mog bagiye elan gorí aiccé dé yiánor fúañti aná Februarir 13 taríkor hálotor maze yó Bangladecór kemottún mas maitté giyé dé endilla Rohingya 24 zonoré yó Mog bagir torfóttun gereftari gorí raikké dé ítarar aijjó honó hóbor nofadde yiánoré yó femilir torfóttun becá-becí perecanir sáte elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Honó boitta fet falibólla bóliyoré dóriya zai mas saádde thaimor maze yó Mog bagir torfóttun eto torika loi zodi gereftari gorédde óile Bangladecí gorib manúic ókkol hoçé zaito hoiyóre yó Teknaf elakar Bangladecír torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Teknaf riport. Arkan raijjo Goa cóoror maze ehónor thaimor maze samor biyaram loiyóre decítta ókkolottún mukabela gorí aá foredde yiánoré Western Newsor maze lekíyoré aiccé dé yó asé. 4000 foijjonto manúic ókkol kemor maze musibotor táke, ehón ítarattún becá-becí samor biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde. Éçe bútore 1700-or uore morotfuain asé, 2000-or uore maiyafuain beçiyain asé dé yiánoddó aró becá-becí fuain ókkoló cámil asé dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánor fúañti aná ehónor thaimor maze becá-becí fuain ókkolottún hósara feñsara biyaram ókkol ói aiyér dé ibár maze decítta ókkol becá perecanit asé dé yiánoddó ehónor thaimor maze tarattún becá-becí dabai ocúdor zoruri ói aiccé dé yiánoré yó decíttar torfóttunu elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjot larái ókkol ói aiyér dé ibár maze honó torfóttunu modot ókkol gorí nozadde yiánolla dó sáf-faní ókkoló decítta ókkolé hái nofaredde yiánolla bóliyoré dó sábun loiyóre cántir torof loiyóre gusól wagera gorí nofaredde yiánolla bóliyoré decítta ókkolottún samor hósara biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde yiánoré yó perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Western News riport. ARC Newsore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.